Wel, mae'n dweud, dwi yma ran Jeremy Evans, sydd ar y grŵp technoleg. Jeremy, fel chi'n gwybod, yn cael llawdriniaeth. Dwi'n dweud y gwir, fysa well da fi cael y llawdriniaeth ar ran Jeremy, ond diwna ddim yn bosib, mae'n debyg. Mae Jeremy'n wych iawn yn trafod y pethau yma, felly y profiad i chi heddiw yma yw fel sy'ch chi wedi talu fi'n i weld y Beatles, chi'n troi lan, a mae rhywun tribute band yna yn lle, felly meddylwch amdano fel yna, na fy ngorau a na fod yn gwic. A wrth fynd trwy'r cyflwyniad, dwi am godi nifer y gwestiynau, falle chi drafod nes mlaen. Does gen i mae'r ateb i bob un ohonynt, ond dwi'n awyddus i ysgogi trafodaeth. Ti'n gallu jyst sôn am y cyd-destun polisi a deddfwriaeth yn gynta, strategaeth newydd gennym ni, Llywodraeth wedi cyhoeddi ym mis Mawrth, ffocws mawr ar cynyddu'r defnydd o'r Gymraeg, a hefyd ffocws mawr ar technoleg gwybodaeth o'r Gymraeg. A mae'r mesur iaith hefyd o ddiddordeb, cyflwyno system o safonau iaith sy'n gryfach na cynlluniau iaith, gosod dyletswyddau clir ar gyrff y cyhoeddus yn bennaf, yn cynnwys dyletswyddau ar ran cynnig gwasanaethau yn Gymraeg, ac wrth gwrs mae mwy a mwy o'r rheina yn cael eu cynnig ar-lein, ac fydd modd gwneud safonau iaith fydd yn galluogi'r Comisiynydd Iaith i osod dyletswyddau ar gyrff cyhoeddus mewn perthynas o'r Gymraeg a technoleg gwybodaeth. Felly mae hwnna'n mynd i fod yn arf pwysig i ni i gynnyddu'r gwasanaethau Cymraeg trwy technoleg. nid peth newydd yw hwn, wrth gwrs, beth ni'n trafod heddiw yma. Allwn ni edrych yn ôl am ychydig am beth mae'r Bwrdd Iaith ac eraill wedi'i wneud dros y blynyddoedd. Fe nhw'n gyhoeddi strategaeth technoleg gwybodaeth nôl yn 2006. Technoleg, wrth gwrs, yn symud ymlaen lot ers hynny, a bydd Jeremy fi'n siŵr y cyntaf i gytuno fod angen diweddaru hwn, a dyma yw'n nod ni fel Llywodraeth, wrth gwrs. Fel rhan o weithredu strategaeth technoleg, ddaru'r bwrdd hefyd gyhoeddi dogfen pwysig iawn yma, canllawiau a safonau meddalwedd dwyieithog. Eto nôl yn 2006, eto felly bod angen diweddaru hwn. Ond arbennig o ddefnyddiol i'r sector gyhoeddus, delio fy materion technegol fel arfer da o ran creu gwefannau dwyieithog, gan gynnwys yr angen i sicrhau fod mynd syth o didalen Cymraeg i'r didalen Saesneg sy'n cyfateb iddo fo. Ond dogfen arloesol a wedi helpu nifer o gyrff i fabwysiadu arfer da. A fe ddefnyddio'r gan y Llywodraeth er enghraifft wrth ablygu'n gwefan dwyieithog gwych iawn ni. A mae cynlluniau iaith nifer y gyrff gyhoeddus bellach yn ymrwymo cyrff i ystyried y canllawiau hyn wrth ablygu meddalwedd a gwasanaethau digidol ar gyfer y cyhoedd. Y bwrdd hefyd wedi datblygu system achredu ar gyfer meddalwedd Cymraeg wedi selio ar y canllawiau. Fe bod modd i cyrff profi eu systemau nhw yn erbyn safonau'r bwrdd. Gofyn cwestiynau fel, a yw metadata cynnwys dogfen yn cael ei ddefnyddio, a yw fi ddim yn deall rhai nhw gwbl. So byddwn ni'n methu, proud. Oh gosh. Ond a fe, chi'n cael sgôr ar y diwedd. I bob sefydliad sydd wedi defnyddio'r systems. Felly mae fod yn ffordd syml a chyfleus i unrhyw gorff cynnal audit cyflym o'i systemau, mwyn sicrhau bod nhw'n dilyn arfer da ac er mwyn adnabod ble mae angen gwella. Ond dyma cwestiwn felly, tybed yw'r offeryn yma'n cael ei ddefnyddio yn ddigon helaeth. Be sy'n angen i ni wneud fel sefydliadau i briffrydio hyn yn gwaith o ddatblygu gwasanaethau digidol, ac oes gen rhai o'r sefydliadau a gynrychiolir yma heddiw enghreifftiau o arfer da yn hyn o beth. Dyna fe'n Saesneg. Yn fwy diweddar, cyhoeddwyd nodyn cyngor gan y bwrdd am y Gymraeg, technoleg a chyfieithu. A mae hwn yn crynhoi mewn modd sydd ddim yn dechnegol i bobl fel fi, pa dechnoleg y gellir ei ddefnyddio yn Gymraeg a sut gall sefydliad defnyddio technoleg i ddarparu gwasanaeth yn Gymraeg. Mae'n sôn am y ddogfen canllawiau a safonau meddalwedd y bwrdd, nes i jyst sôn amdano fe, a cynllun a chredu, mi newydd sôn amdano fe, a wedyn mae'n mynd mlaen i sôn y meddalwedd Cymraeg ar gyfer y gweithle, fel rhaglenni swyddfa Open Office a Microsoft Windows ac Office ac yn y blaen. Mae'n sôn am y defnydd o'r Gymraeg ar y we, sôn am beth sy'n gwneud gwefan dwyieithog da, mae'n sôn am y defnydd o'r Gymraeg mewn rhywbeth o'r enw gwe 2.0,
sy'n debyg yn bodoli, dwi'n gwybod unrhyw beth am hwnna. A darn go hir wedyn am technoleg iaith a chyfieithu, pethau sy'n bwysig iawn i wasanaethau cyfieithu yn y sector canllawiau. A mae Jeremy wedi dweud bydd y dogfen yma ar canllawiau safonau technoleg yn cael ei disodli gyn hir gan cyngor newydd gan y Comisiynydd y Gymraeg, felly fi'n siŵr ni gyd yn edrych mlaen i weld hwnna. Fi'n siŵr bod nhw'n wych iawn hefyd. Dyma enghraifft o Microsoft Office, fel chi'n gweld Cymraeg clir, a mae'n hawdd newid o'r fersiwn Cymraeg i'r fersiwn Saesneg trwy ddefnyddio canolfan rheoli iaith a datblygwyd ar y cyd rhwng y bwrdd a Microsoft. Enghraifft arall o'r rhyngwyneb Gymraeg, eto yn dangos mor clir a syml yr iaith, dwi'n licio'r enghraifft, term e-bost sothach, enghraifft o Cymraeg naturiol sy'n hawdd i'w ddeall. A dyma'r canolfan rheoli iaith sy'n galluogi pobl i newid rhwng y ddau iaith. Es y holl bwysig wedyn mewn sefydliad dwyieithog neu mewn cartrefi dwyieithog. Ond nid dim ond y bwrdd sydd wedi bod wrthi, dyma'r raglen vocab y BBEC sy'n galluogi chi ddod o hyd i ystyr gair Cymraeg. Chi'n troi vocab ymlaen ar eich cyfriadur a jyst clico ar y gair sy'n angen gwneud a fydd awr ystyr i'r golwg yn y Saesnog. Eto, arf syml sy'n ar gael i bawb, rheina sy'n gweithio yn y sector gyhoeddus hefyd, i ddefnyddio'r Gymraeg tra fydd nhw'n pori'r we. A wedyn, yn ogystal â chynnyrch Microsoft, mae cynnyrch cod agored Cymraeg ar gael fel Open Office. Wedyn, mae creu cynnwys wrth gwrs yn bwysig, er mwyn annog mwy i ddefnyddio'r Gymraeg, a mae hwn yn dechnoleg dwi'n defnyddio lot fawr ohoni, tua 50 gwaith y dydd, sef wrth gwrs cysyll a cysgair. Uned Technoleg Iaith Canolfan Bedwyr sydd wedi datblygu'r meddalwedd yma i wirio dogfennau o ran sillafu y gramadeg. Mae hwn yn gyfarwydd i nifer ohono ni, a sdim angen i gofio sawl N sydd mewn gair, a sdim angen i gofio pryd a sut i dreiglio erbyn hyn. Mae cysgair a cysyll yn gymorth mawr, ac yn gywir, rhan fwyaf o'r amser. Wedyn mae arf gweddol newydd yma, geiriadur yr Academy, hwn bellach yn fyw ac yn adnodd gwych iawn. Nawr, cwestiwn, nid i chi, ond yn gyffredinol, ydy pawb yn gwybod am y meddalwedd a'r offer yma. Sut allwn ni ddwyn rhain at sylw gweithwyr yn ein sefydliadau a mewn sefydliadau eraill? A mae'n gwestiwn machnata yn dywe. Ydy'r angen i wneud hyn yr un mor wir o fewn ein sefydliadau ag yw e o ran y cyhoedd yn gyffredinol? Her arall o'r Jeremy a'r bwrdd wedi gweld bod angen darbwyllo sefydliadau fod un modd defnyddio technoleg Cymraeg, bod gwerth gwneud hynna, a bod e'n gallu bod yn eitha hawdd i wneud hynna. So mae'r nodyn cyngor ddari i'r bwrdd gyhoeddi hefyd yn trafod mythau neu myths fel y rhai sydd chi'n gweld ar y sleid. Bod e'n ddrud, bod e'n gymhleth ac yn y blaen. So mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol o'r mythau hyn, bydd hwn yn fath o resistance gen bobl i ddefnyddio'r Gymraeg, a mae'n bwysig fod rheini sy'n gyfrifol am gwasanaethau technoleg cyrff gyhoeddus yn gyfarwydd yn nhw ac yn gwybod beth sy'n wir a beth sy'n ddim yn wir. Er mwyn osgoi y matebion knee-jerk fod technoleg Gymraeg wastad yn rhydd ryd ac yn y blaen. Eto, if it just matter y codi o ymwybyddiaeth am hyn yw e, a sut mae'n gwneud hynny. Right. Gwedau. Mae ddallen nhw'n gair y maer. Mae mwy a mwy o sefydliadau yn defnyddio rhwydweithiau cymdeithasol bellach. A dyma ffrwd Twitter y Llyfrgell Genedlaethol. A fe welwch chi un ffrwd Cymraeg, un ffrwd Saesneg. Mae hwn yn creu set newydd o heriau i gyrff, o sicrhau fod gen nhw'r capacity i ddiweddaru'r ffrwd yn ddwyieithog ar fyrrybydd ar yr un pryd. Ond dyma chi gwestiwn. Oes angen i bopeth fan hyn fod yn hollol ddwyieithog? Neu oes bod i ffrydiau Cymraeg a ffrydiau Saesneg fod yn wahanol ac yn dilyn trywydd sgyrsiau gwahanol. So mae hwn yn rhywbeth dyn ni yn y Llywodraeth fel corff yn edrych arno ar hyn o bryd. So beth mae cyrff arall yn wneud, rhywbeth i'w drafod yn y grŵp nes mlaen efallai. Wedyn, wrth prif ffrydiau'r Cymraeg yn ein sefydliadau, mae'n bwysig fod unrhyw brosesau caffael sy'n cynnwys elfen a datblygu systemau technoleg wybodaeth yn cynnwys amodau clir ac addas gan cymryd ystyriaeth
o canllawer bwrdd nes i sôn amdano, so wrth bwrcasu bod ni'n meddwl am y Gymraeg. Ond yn ehangach a hyn, oes modd ni fod yn fwy creadigol ar draws y sector gyhoeddus o safbwynt caffael. Lot o gyrff wedi pwrcasu systemau a technoleg gwybodaeth, rhai adnoddau dynol, rheoli arian, adrodd yr perfformiad ac yn y blaen, rhai wedi llwyddo i pwrcasu nhw ddwyieithog ac yn y blaen. Ond os modd i ni'n neud y gorau o hyn, rhannu gwybodaeth ynglyn â pha feddalwedd sy'n gael a defnyddio grym pwrcasu ar draws y sector gyhoeddus er mwyn sicrhau y mynnu bod mwy o meddalwedd Cymraeg ar gael. Cof cyfieithu, gwasanaeth cyfieithu, gwasanaeth pwysig i'r sector gyhoeddus, a technoleg yn chwarae rhan cynyddol pwysig yng ngwaith y cyfieithwyr, a mae meddalwedd cof cyfieithu yn cynnig amanteision canlynol. A dyma enghraifft o system trados ar waith, cynnyrchu stwff eitha da, ond mae rhaid golygu pellach. Ond y cwestiwn i ba raddau mae cyrff gyhoeddus yn gwneud y defnydd gorau o meddalwedd cof cyfieithu, os digon o rhannu cof cyfieithu yn digwydd, os na, beth sy'n atal hynna rhag digwydd, ac a oes atebion. Cyfieithu peirianyddol yn rhywbeth wahanol. A Google Translate yn enghraifft o hynny, ond y neges fan hyn mae'n debyg yw, wel, fel ni'n gwybod, yw handle with care. A mae Google Translator kit yn wahanol eto yn cyfuniad o cof gyfieithu a chyfieithu peirianyddol. A dwi'n gweld y Delyth Pris yn dechrau anesmwytho fan hyn. So, mae'n rhaid i mi bwysleisio bod yna wasanaethau eraill ar gael, a deall fod hi'n gwych iawn yn cael ei ddatblygu gan Delyth a'i thîm yn y ganolfan bedwyr. Angen golygu ar y diwedd. A dyma enghraifft o y toolkit ar waith. Wel, mae'n o'r gwestiwn fan hyn. Sef, yw staff yn eich sefydliadau chi yn defnyddio'r math yma o feddalwedd, ac os nhw ddim, beth yw'r rhwystre, efe poeni am cyfrinachedd yw e, a fydd mwy o ddefnydd o hwn yn helpu timau Cymraeg eu iaith i weithio trwy gyfrwng y Gymraeg. Falle rhywbeth i'r grŵp trafod nes mlaen. Ac yn ola, mynediad agored at data, hwn yn faes dyrus. Roedd y bwrdd iaith yn arddel polisi o sicrhau fod y cynnyrch ariannwyd ganddyn nhw ar gael i'w rhannu ac i'w ail defnyddio. Strategaeth iaith ni hefyd yn nodi bydd y Llywodraeth am ystyried defnyddio trwyddedau Creative Commons mewn unrhyw fuddsoddiad yn y dyfodol, ystyried hynny. Ac wrth gwrs mae yna symudiad ers 2010 at defnyddio'r Open Government License ar ddeunydd a gynhyrchu'r gan y sector gyhoeddus. So cwestiwn arall felly, beth fydd y manteision trwyddedu o'r math yma ar gyfer cynhyrchu deunydd Cymraeg? Faint yn ragor sydd angen gwneud a pa fath o ddeunydd Cymraeg hoffech chi weld wedi ei rhyddhau? Ond os yna fygythiad hefyd fod i gwmnïau preifat sy'n ceisio cynhyrchu deunydd newydd os yw cyrff cyhoeddus jyst yn rhyddhau yn rhad ac ymddim. Felly lot o gwestiynau dyrus a diddorol fyna. Felly dwi'n gobeithio bod wedi cyfleu y gorau gallaf i yr hyn bydd Jeremy wedi dweud. Dwi'n meddwl bod cyflwyniad Jeremy yn codi nifer y gwestiynau diddorol a gobeithio bod hwn sbarduno trafodaeth adeiladol. A mawr obeithio bod llawdriniaeth Jeremy yn mynd i fod yn llwyddiannus iawn. Cos he owes me one. Diolch yn fawr.